Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, zorqv yieqv caux zuqc mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx baengh orn nyei. Nyutc ziuv-ziuv ih hnoi mienh muoz-doic aac. Nyutc ziuv-ziuv nyei. Maiv nziaaux hnoi. Nyutc ziuv-ziuv mv baac mv yuoqv. Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac. O, ih hnoi mingh miuc-maengc hei. Dorh jienv maaih diev mingh dangh maengc hei nor, mingh zorqv muoz-ziux mienh muoz-doic. Jienv mingh gaax. Ih hnoi dorh nyei maaih diev mingh wuov japv muoz-ziux daaih. Muoz-ziux daaih ziangx naaiv, ih daaih ninh zorqv daaih muoz-ziux. Mienh muoz-doic caux jienv mingh oc. Caux jienv mingh maengx saau hei oc. Mingh zorqv liuz muoz-ziux mingh saau hei. Naaiv dangh daaih buangh mbuo maengx. Dongh naaiv muoz-ziux naaiv, ga'naaiv camv camv. Japv muoz-ziux dorngx nor. Daaih zorqv muoz-ziux, ga'naaiv camv camv. Mv deix naaiv nor, mienh muoz-doic, mbuo japv muoz-ziux mbuo daaih ginv oc. Ginv, ginv se muoz-ziux buoz liuz mbuo nor, ninh ganh japv naaiv gu'nyuoz oc. Japv muoz-ziux ngaanh daaih hietv naaiv. Nor, janx camv gau jiex zuov jienv nyei. Maengx bung maaih camv naaiv, muoz-ziux nzengc naaiv. Deix zeiz, deix naaiv ga'nyungc muoz-ziux buoz. Deix naaiv benx deix hlieqv yaac mv zeiz nyei. Mv maengx bung deix ga'nyungc, mv maengx bung dongh nyungc. Camv gau muoz-ziux dorngx jiex. Caux daaih mbuo ginv gaax nor, ginv gaax maengx muoz-ziux nzengc, muoz-ziux buoz nor. Maaih deix hnyouv ga'naaiv nyanc mv baac zungv maiv hnyouv nyanc aqv. Maaih jai-zuih jai-ndaangc. Ga'ndiev ngongh wuov maaih wuov ngongh nyei deix nzengc wuonh. Ngongh deix aqv. Nyungc ga'naaiv naaiv. Caux maaih nyanc nyei, nzunc nyanc biauv deix. Gengh yie maaih hmeiv nyuoqv aqv. Dungz naaic yie maiv nangc nyanc nor, dungz naaic gorngv zien nyanc mv jiex jaax. Nyanc mv faaux jaax nyanc yie maaih norm hmeiv. Naaiv, naaiv norm oix zoux naaiv, duqv daaih naaiv. Naaiv, naaiv norm oix zoux daaih. Dangh gaux nyanc hnyouv, mangc gaax maaih hnyouv ga'naaiv nyanc fai? Mangc gaax maaih hnyouv orv fai? Mangc gaax orv. Jiex bung mangc gaax. Maaih mbiauz naaiv. Maaih mbiauz. Deix naaiv mbiauz. Mv gaengh zuoqc samx naaic zuoqc. Namx ziux biouv. Naaiv yiem korng laan daaih mbaeqc miuv loh naaiv. Maaih deix yangh niaa, maaih deix niaa, wuov nyungc ganh nyungc oc. Yie naaiv maaih nor maaiz naaiv, maaiz laiv naaiv. Jiou naaiv. Fanh ziu, zuqc maaiz hmeiv hnoi. Jiex mingh maaiz dangh hmeiv. Maiv hmeiv nyanc, maiv hnaangx zouv, maaiz laangh hmeiv. Mbuo muangx liuz jiex huaav bung aqv. Jiex mangc gaax hmeiv nyei. Jiex mangc gaax hmeiv. Maaiz dangh hmeiv. A'jang mingh gau, muoz-ziuc mv gaengh taux, mienh muoz-doic. Muoz-ziuc mv gaengh taux, naaiv mbuo njiec zanc ndau daaih. Bieqc nor hei naaiv, naaiv ga'nyiec hei naaiv. Caux ga'nyiec bieqc dangh gu'nyuoz hei mangc gaax. Hei daaih ndau naaiv, ndau norm hei naaiv. Naaiv nyutc ziuv ziuv, mienh muoz-doic. Nyutc ziuv ziuv nyei mv baac mv yuoqv lorqc. Laangh lorqc. Ga'naaiv ga'nyiec cie dingh buangv nzengc daaih. Maaih baav maiv dorngx dingh cie daaih. Daaih bieqc gu'nyuoz hei mangc gaax oc. Naaiv bieqc gu'nyuoz, bieqc norm hei naaiv. Bieqc gu'nyuoz hei daaih loh, muoz zanc ga'naaiv mangc nyei. O, mangc ga'naaiv nyanc deix naaiv. Jiex jaux. Ga'naaiv mangc nyei naaiv. Bieqc naaiv hei daaih ga'naaiv mangc ga'naaiv camv ga'naaiv. Daaih nor ninh mbuo heuc biouv naaiv, daaih nor ninh. Gauh maengx bung deix mangc nyungc. O, mangc ga'naaiv nyanc. Ga'maeqc buo ndorn nyaanh naaiv. Ga'naaiv. O, deix maaih ga'naaiv nyanc loh, deix jiex maengx bung mangc ga'naaiv maaih lai maengx bung. Maengx bung maaih lai, deix maaih ga'naaiv nyanc haaix naaiv. Nor naaiv. Maaiz ka'bun nyanc. Juqv ndorn nyaanh. Ganh deix naaiv. Nzangc nzangc naaiv mienh muoz-doic. Nyungc naaiv wuov, nyungc naaiv nqaai. Maaih nqaai maaih ndorn nyei nor naaiv. Yie longc naaiv, yie longc maaih wuom nyungc naaiv. ไข่ auv ตัวนี้แหละ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวอะไรก็ไม่รู้ Ok, daaih mingh, ziouc maengx mingh maaiz dangh hmeiv. Hmeiv naaiv mienh muoz-doic gorngv longc hmeiv naaiv. Yie mbuo naaiv deic-bung yaac mbuoqc hmeiv lomh naaiv hnangv. Naaiv 50 naaiv mbuo nyei. Naaiv 49, juov, juov naaiv. Mv deix naaiv fih hnangv nzengc jaax-zinh naaiv. Deix naaiv fih hnangv nzengc jaax-zinh naaiv. Dangh gaax longc haaix deix mv nyungc. Dangh gaax longc haaix. Naaiv zungv naaiv hmeiv nzengc, naaiv daaih maaiz hmeiv, naaiv maiv hmeiv nyanc naaiv. 48 deix naaiv ga'naaiv jaaix oc, mienh muoz-doic hmeiv. Jaaix, da'gengh longc hnyungv hmeiv. Which one? One bag rice, 49. Hmeiv aqv. Mbuo ganh bouh fai janx bouh aqv? One bag rice. Naaiv maaih lorqc. Naaiv, naaiv, naaiv maaih aqv. Mbuo janx zorqv hmeiv daaih. Ok. Naaiv caux hmeiv nyei. Ok, dieh zuov janx zorqv dangh hmeiv. Naaiv hmeiv naaiv naaiv. Maaiz duqv hmeiv daaih muoz-doic nzuonx loh naaiv. Maaiz duqv mbuo naaiv nyungc ga'naaiv, naaiv nyungc jorm hiuv naaiv nyungc ziux ziux nyei. Ga'naaiv fongv gaengh jauv mbu'ndongx daaih. Bieqc lungh yuov lungh lorqc mienh muoz-doic, naaiv mienh. Maaih duqv hmeiv caux deix ga'naaiv naaiv, mv zeiz lengh ndorn hmeiv naaic, jaaix nyei oc. Mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc jiex nor, nor kipv maaih maiv hnyouv leiz lorqc, yie daaih nor hei. Maaih diev zorqv mueiz-ziux mingh, gorngv mv duqv mueiz-ziux jiex daaih zorqv maaic deix hmeiv. Laengz zingh mbuo mangc oc. Maaih duqv hmeiv nor, jorm. Mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanh oc. Buangh mbuo dieh nor kipv mueiz muoz-doic. Mbuo naaiv loh.